Grecki. Skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany? Hej, hej, rotmistrzu, skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany? Rotmistrzu Pilecki, twardyś jak ze stali, Hitler cię nie skruszy, bał się cię nie stali. Hej, hej, rotmistrzu, zhartowanej stali, nie skruszył cię Hitler, bał się ciebie stali. Miałem wizję żołnierzy, jako śmieci pogrzebanych. Miałem wizję rycerzy, ich grobów w pył roztrzaskanych. Pan Bóg nad nimi czuwał i duszę z miłości przytulał. Lecz w przyszłości świt znowu nastanie. Nastanie nie wszystkim potomnym. I Chrystus, nasz Pan, zmartwychwstanie i poda rękę niezłomnym. A wy bestie, które teraz ciało szarpiecie, wiedzcie, że mimo mąk za was modlić się będę. Wykończyli mnie, Marysiu. Wykończyli noc niewinną, gdy ściany ociekały krwią, granice zatarto brudem, a drogę wyłożono fałszem. Czy to możliwe? Czy z tą twoją ogromną wrażliwością zdołałeś przeżyć obóz w Auschwitz? Poświęcim tu była igraszka. Czy zdawałeś sobie sprawę, do jakiego piekła idziesz? Byłeś człowiekiem obdarzonym niezwykłą ilością talentu. Czego oczekujesz, Marysiu? Że ojczyzny się wyrzeknę? Powiedz dzieciom, Marysiu, że ich ojciec nie zdrajca. Nie płaczcie, dzieci, Andrzejku i Zosiu. Gwiazda prawdy świeci. Zostałeś! Sam generał Anders kazał ci opuścić Polskę! Dlaczego odmówiłeś? Dla kogo? Taka Polska tak traktuje swoich synów! Patriotów! Czy się jeszcze kiedykolwiek zobaczę? Ciebie, głupie listy, w nich miłość, głupie listy.
Dzieciaczki moje, widzicie? Z ziemi wyziera część czaszki, fragment buta i grzebień. Kochane dzieci, przywróćcie im twarze. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kaci, rotmistrza Pileckiego. Imię. Józef. Nazwisko. Różański. Imię. Jan. Nazwisko. Chryskowian. Imię. Bolesław. Nazwisko. Bierut. Imię. Józef. Nazwisko. Stalin. Pułkowniku, lilie na śniegu kwitną, kręcą się nowe życia. Niedługo z nieba prawdą sypną, a cienie ofiar wyjdą z ukrycia. Pułkowniku, widzisz Polskę inną, nową, niby wolną, lecz wolnością jałową, gdzie słowa są tanie, bez pokrycia, gdzie nie masz ideału, nadwygodne życia, gdzie fałsz, którym gardzisz, fałszem pogania. Kto cię zastąpi? Ty kraj ten nocą na głowę nazegnie, a większość poddanych jak smora ucieknie. Pułkowniku Pilecki, wróg stoi u bram, wróg nieznany, którego nie widać, a słychać. A ty się nie zrywasz, broni nie chwytasz, na koń nie wsiadasz? Jesteś? Jednak jesteś. Długo czekaliśmy, aż wrócisz. Zabili cię dwa razy, a ty wracasz silniejszy, jakbyś chnął duszę w porę majową i wraz z duchami niezłomnymi nowe chorągwie postawił. Możecie państwo opowiedzieć coś o swoim ojcu? Koń jest mądry, mówił tata. Kiedyś galopowałem na moim koniu. W pewnej chwili koń się zatrzymał. Nie wiedziałem dlaczego. Okazało się, że na drodze leżało dziecko, którego nie zauważyłem. Wszystko to świadczy o jego wielkiej wrażliwości. Sama staram się wcielać w życie te wartości. Dlatego pod opieką mam nie tylko bezdomne koty, ale również okoliczne sikorki i gołębie. Jeszcze dzień
jeszcze noc na wichurze był. Wy, za których walczyli żołnierze ze snu, żeście kiedyś ich sądzić zechcieli, niech wybaczy wam Bóg, a rozliczy lud. Żeście Polski budować nie śmieli. Oddałeś życie w noc ciemną, gdy majowo rozkwitały listki. Kadły cię w przepaść bezdenną, uchwyt jego bolesny i śliski. W bólach poszarpany i w niesławie, wieziony na stracenie, oddany w przód cynicznej zabawie. Oni wrócą jak sny, wrócą wołając w głos. Na kwiecistej, niewinnej łączce. Ty, co prawdy pod ziemią szukasz jak mgły, wiedz, że dusz tutaj krążą tysiące. Łudziłam się właściwie przez całe moje życie, że mąż jest gdzieś na Syberii. Bo to, że w ogóle nie wydano zwłok, to jest dziwne. Nigdy jednak nie powiedziano, co się stało. Wyjechał i tyle. Do tej pory bardzo mocno wierzyłam w to, że jednak ten mój tata się znajdzie. Chociażby cząsteczka żebra. Dla mnie byłoby to rzeczą świętą. Istnieje tylko po to, by pamięć o moim ojcu pozostała. Gdzie leżysz? Możesz narodzie niewinnych przepraszać, lecz podłych czynów nie naprawisz po latach. Pułkownik Pilecki się zgłasza. Ojczyzno, nie płacz. Prawda zwycięża. Jestem rany dziecki, uznańskij ja. Jestem.
kwiecistej, niewinnej łące. Ty, co prawdy, pod ziemią szukasz jego